Nå, tamassi unnuk manna tikilluaqquarutsigit, tuluttut taallugu team training ingerlaterusaassavarput. Allaanerulaartumik ingerlatsisussaavugut, taamaattumik piumagussi mikrofoner sammisinnaavoq. Oqaloqatigiutigaluta piffissaq tulliuttoq ingerlatissavarput. Taamaalilluta pissarsiassagut naggataani annertusiartorniassammat aamma ilissinnut sungiusaataasussaavoq. Una sapinngisamik sakkussarisussagassiuk inuit arlaatigut saaffigilerussigit assigiinngitsunik maannakkut pissarsiassanik ulikkaartussaassagassi. Unnuk manna ataatsimoorluta eqqartueqatigiinnitsinni, ataatsimoorluta una suliassaanera itinerusumik iserfigisussaavarput, taamaaliguttalu angusassarput naggataani annertunerusussaagami. Taava, unnuk manna eqqartugassagut, imatut PowerPoint atunngikkaluarlugu, saqqummiineq nalinginnaasumik ingerlatinngikkaluarlugu, kisianni pingaarnertut iserfigisassagut tassaasussaassapput Ultima Farmimut iseraanni, minterilluni aallartikkaanni, aallartinnissamut aqqutissat, suut eqqumaffissaanersut iserfigissavagut. Suleqatissarsiornertaalu sammileriarutsigu Platin Vaultiminngaanniit aallartilluta suleqatissarsiornermut ikaarsaarumaarpugut. Taava aallarterlaanut suut pingaaruteqarnersut aamma eqqartussavagut. Taamaattumik, skærmiminngaanniit skærmimut immiussineq ingerlaterusaajutaa ingerlatserujussuuvoq unnuk manna. Apeqqutit akissutaallu naggataani piumagussat immiussineq ingerlaterusaarsinnaavarput. Inuit piffissami tulliuttumi arlaannik oqaatigiumasaqaruni, aporfeqartarsimaguni, assigiinngitsunik suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu ataatsimoorluta, akissutissartaanut nassaariniarsaritigit ilissi qanoq ilillusi piffissami tulliuttumi suleqatissarsiornermi iluatsitsisinnaanersi eqqartorniassagatsigu. Taavalu maannakkumut iluatsereerikkagut illoqarfiit ataasiakkaarlugit piffissami tulliuttumi itinerusumik ingerlateqqinnissaat, soorlu Narsami ingerlatsereerpugut, Uummannami ingerlatsereerpugut, Nuummi sapaatip akunneri tamapajaavisi ingerlatsisarpugut. Kisianni naapinnermi peqataasartut amerlanerpaarsuuneq ajorpugut, Nuummiittut amerlanerpaagaluartut maannakkut uani suleqatigiit iluani ingerlalereernikut. Taamaattumik eqqarsaatigisassarput Nuummi qanoq iliorutta taanna naapittartut amerlanerusinnaasut. Sapaatip akunnerata naanerani ingerlattarparput kisianni ataatsimoorluta arlaannik nassaakutoorumaarpugut. Unnuk manna sammisassagut, team training. Naatsumik oqaatigalugu sungiusarnerup taamaattumik siggartaateeraannguaq uaniippoq. Uuma PowerPointi siunnersuutaa atuinnarpoq taamaasillugu. Ultima Farm piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlusi minterillusi aallartereernikooriarassi piffissamilu kingullermi, eqqartoqattaakkagut tassaapput ulluni tulliuttuni uuma qaammatip ingerlanerani allannguutit takkuttut ukiup naanissaanut pilersaarutaanikuugaluartut uani qaammammi minterisinnaanermut minterummik pisisinnaanerput una qaammat naappat unittussaavoq. Sanaartorsinnaanerput ingerlaannartussaavoq immersinnaassuseq pigigutsigu. Immersinnaassuserlu pigigutsigu eqqumaffissagut assigiinngitsut maannakkut Ultima Farmimut ikaarsaalaassaaq, taamaattumik skærmi nikiallalaartussaavoq immiussineq ingerlaannaraluartoq. Immiussineq ingerlarusaarpoq, taamaattumik aana iserfissarput maannakkut Ultima Farmimut isereernikuuvunga. Ultima Farmimi eqqumaffigisassagut arlaqarput. Assigiinngitsut ilaasa sanaartorfigalugit ingerlalereernikuupput. Ilai PLCUC-nik sanaartorput, ilai PLCUX-inik sanaartorput, maannakkullu uani amerlasuut peqataasut Ultima Farmi ingerlappaat. Taamaattumik iseraangatta Ultima Farmi iserfigisinnaasarput tassa taannaavoq siullertut iserfigineqartartoq. Minterillusi aallartissimagussi, nammineerlusi sanaartorlusi aallartissimagussi, uani tungujortortaani max load status, taassuma inissisimaffia, immersinnaassutsip inissisimaffia itinerusumik maannakkut iserfigilaassavarput. Total max load tassaavoq maannakkorpiaq uanga immersinnaassuseq uani pigisama angissusaa 0,01 Ultima tassunga ikineqarsinnaavoq. Available max load tassa imaappoq suli immersinnaanera pigisara tassani takuneqarsinnaavoq. Immersinnaanerlu pigisimagukku uanngaanniit ikisininninngaanniit qaffasinneruppat uuma kisitsisit aallarnerusussaavoq. Taamaattumik maannakkumut tamakkerlugu ulikkaarlugu ikisinikooriarama 0,01-imiippoq used max load, tassa atorneqartoq. Taamaattumik nalunaaqutaasannguaq, oqimaalutaaviusannguatulluunniit taasinnaavarput. Ulikkaaqqavoq. Piumaguma una qaammat naatinnagu pingaaruteqarpoq eqqarsaatigissallugu sorleq uannut piffissami tulluuttumi tulluarnerpaanersoq qaffasitigissallugu. Neriuppungalu paasisinnaanngissi maannakkut piffissami nutaami ikaarsaalerpugut, qaammatip tullia tuniniagassamut assigiinngitsut takkussuutilerpugut. Taamaattumik minterutinik tuniniaasinnaanerput isaasalerlugu unittussaavoq. Takkuttussat maannakkut tassaalertussaagamik debitkortimik inunnut allanut tuniniaasinnaalertussaavugut. Gavekortinik voucherinik tuluttut taasartakkagut, taakkua aamma inunnut tuniniarsinnaalertussaavugut. Taakku saniatigut angalasinnaanissamut isertarfissarput aallartippat aamma inunnut angalanernut assigiinngitsunut tuniniaasinnaalertussaavugut. Angalanissaanni hotelit, biilinik attartornerat allarpassuillu ilanngussuussinnaasut ilissinnut aningaasarsiutaasinnaanngortussaapput. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq takkuttussaq maannakkullu paasisimagussiuk neriuppunga imatut paatsoorneqassanngitsoq, piffissaq tulliuttoq aningaasarsiorsinnaanerput unilerpoq. Uanga isumannik killormoorluinnartuuvoq, aningaasarsiorsinnaanerput aatsaat aallasannialerpoq. Aningaasarsiorsinnaanitta pitsaaqutai suli amerlanerulertussaapput. Maannakkorpiaq aningaasarsiorfiit ingerlatarput marloqiusaarnermik ingerlagami. Nammineerluta sanaartornitsinni aningaasarsiorpugut. Taassuma saniatigut minterutinik pisititsinermik aningaasarsiorpugut. Taakkulu procentinnaffigisarpagut, maannakkut procentinnaffigisinnaasavut suli amerlisussanngorput. Minterutit pisiarineqarsinnaanera unippat, Ultimanik sanaartortut, uagut tassaalertussaavugut piffissami tulliuttumi, taakkuninnga sanaartoqataasut, tuluttut taallugu, we are the creator generation. Taamaalilluta piffissaq tulliuttoq ilissinnut isumaqartorujussuanngortussaq tassaavoq Ultima minterimi immersinnaassusermik peqaannavinnissarsi piffissami tulliuttumi ikisisaqattaarnissassinnut. Pingaartumik nalingata appasinnerpaaffiani. Nalinga qaffakkiartorpat, Ultima sanaartukkagut amerliartorpata, piffissami tulliuttumi pissarsiassarput annertoorujussuanngortussaagami. Taamaattumik eqqaamasassarsi pingaarutilik tassaaginnalerpoq immersinnaassuseq uani sapinngisamik uuma qaammatip naannginnerani ulikkaaqqanngitsumik peqarnissarsi. Mikinerpaajugaluarpalluunniit ippassaq kisitsisinngorlugu taareerparput. Ullumikkorpiaq 10.500 dollarit sinnilaarlugu Ultima ataaseq akeqarpoq. Nalingalu quleriaammik qaffappat, quleriaataani aningaasaatissi nalinga qaffattussaapput. Sanaartortuugassili maannakkut periarfissaqarnersi aallaavigalugu tallimariaataani suleqaffaqqittussaavoq. Tassa imaappoq nalinga 50-eriaatinngorluni ilissinnut uterumaarpoq. Mikinerpaannguarluunniit maannakkut pigigaanni piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlusi 800 koruuni sinnilaannguarlugu ikisinissinni ukiut marluk pingasut qaangiuppata nalinga 40.000 koruuninngorluni utertinneqarsinnaavoq. Nalingalu tassungaannaq killinnavianngitsoq amerlasoorpassuit oqariartuutigivaat. Isummersornerit assigiinngitsorpassuupput. 200.000-imiissinnaavoq. Taamaassappat suli aningaasat utertitassat amerlanerujussuupput. 300.000-imiissinnaavoq, 500.000-imiissinnaavoq. Uagut atuisutut aalajangeeqataaffigisassaq tassaavoq piffissami tulliuttumi Ultimap nalingata qaffakkiartornera maannakkut aqutaasumik ingerlagami. Eqqissiivilluni qaffakkiartuaarumaarpoq. Aallartiaarnermi ikisiarneq tassani pingaaruteqartupilussuuvoq nalinga qaffakkiartunnginnerani. Ullumikkut qummut qaffasinnerpaaffissaa Ultima eqqarsaatigalugu iserfigilaarumaarparput erniinnaq. Maannakkorpiaq killiffiit aamma takuniassagatsigu qassimiinnersoq. Ulluni tulliuttuni 11.000 killiffigissappagu immersinnaassuserput appaallattussaavoq. Taamaattumik ikisiarneq, aallartiaarneq imminut akilersinnaanerpaavoq. Ultima tokenit ikisinnaasagut amerlanerpaaffiani ikigutsigit. Taava nattumik oqaatigalugu maannakkut iserfigilaariartigu Ultima tokenip massakkut ullumikkorpiaq maannakkorpiaq nalinga uani ingerlatsinitsinni. Nalinga takusinnaavarput maannakkut 10.500 ataatilaannguarlugu inissisimavoq. Eqqaamassavarpullu ullumikkut qummut killiffigisinnaasaat tassa 11.000-imiippoq. Piffissaq tulliuttoq 11.000-imut qanillattoqattaaginnavittussaavoq, taamaattumik ullut tulliuttut pingaaruteqaqqissaarpoq Sukkassutsip appannginnerani, nalingatalu qaffannginnerani, sanaartorluni aallartimallannissaq imminut akilersinnaanerpaavoq. Taannalu assigiinngitsunik peqquteqarpoq. Siornatigut sanaartukkagut PLCUX-ip nalinga aalajangersimakannersumik inissisimaannavinnikuuvoq. Uumali nalinga piffissami tulliuttumi aqutamut qaffakkiartuinnavittussaavoq. Aqutamut qaffakkiartornerani peqqutit annerpaartaasa ilagigamikku akisussaassuseqartumik piffissami tulliuttumi ineriartuinnavinnissaq uatsinnut isumannaannerpaamik inissisimaniassammat. Tassanngaannarujussuaq nalinga qaffappat, tassanngaannarujussuaq nalinga appariartorpat uagutsinnut naggataani ajunaarutaasussaagami. Imaluunniit iluanaarutissagut ikinnerussammata. Taamaattumik ullut tulliuttut, qaammatit tulliuttut, una pinngitsoorasi malinnaaffigeqqissaartarumaarparsi. Qorsorpaluttumiippat nalinga ajunngilluinnartuuvoq, pigisagut tunisinnaavagut. Sungaartumiippat, avannaamiut kajortumiippat, 50% qeritikkutsigu pitsaanerpaavoq, sinnerut 50%-it uninngasoortitta tiguutsigit ajunngilaq. Aappaluttumiippat imminut akilersinnaanerpaavoq tamaasa qeriteqqikkaanni ikiseqqilluni. Unalu qaammat immersinnaassutsip qaffassinnaanissaanut pisinissaq unittussaagami. Taamaattumik ullut tulliuttut eqqarsaatigisassaq tassaavoq: Una Ultima qanoq upperitigivara? Uanga ima upperitigivara allaat ulluni tulliuttuni panitta ataani, nuliama ataani, uanga nammineq pinni qaffaasaqattaarnerit ingerlattussaassavakka. Taamaattumik ukua maannakkut kisitsisit pigisakka ulluni tulliuttuni allanngorartiterumaarput. Taavalu qaffassissuseq sapinngisamik akilersinnaanerpaaq uannut piffissami tulliuttumi tassa inissikkiartuaagassara. Lortumik eqquisimagukkit pinngitsoornagu una pisiarissavara. Kisianni nalunartugaq qaqugumulluunniit taanna pisinnaammat. Uanili piffissaq tulliuttoq ukiut pingasut ingerlaneranni aningaasaatitta minnerpaamik 50-eriaatinngorluni uternissaa. Oqarsinnaavunga qulakkiipajaaqqavoq. Kisianni naluipparput ilumut taamaattoqaligivinnersoq. Sukkanerusinnaavoq, arriinnerusinnaavoq. Eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq aqaguunngilaq aningaasat amerlanerpaartaasa maani ulluni tulliuttuni takusaqarfiginissaat. Ukiut marluk pingasut siumut isigaluta taanna eqqarsaatigiinnartussaavarput. Aallartissimaguttalu sanaartorluta eqqumaffissagut allat tassaapput nammineerluta farmiorput massakkut takusaqarfigisinnaavarput. Farming history iserfigigaanni qaammatikkuutaartumik ukiut marluk ingerlaneranni aningaasat Ultimat tigusartagassakka maannakkut nuissapput. Maajip 22-ani tigusassakka siulliit 0,0018 Ultima. Taakkuussapput uanga piffissami tulliuttumi maajip 22 kinguninngua tamaviisa minterinnut ikeqqissavakka. Pissutigalugu maannakkorpiaq ulluni tulliuttuni qaammatinilu tulliuttuni Ultimap nalinga appasitsuararsuusussaavoq. 10.000 sinneqartussaammat. Oqarsinnaalissaguma nalinga qaffakkumaarpoq, 100.000 qanillattorpugut, piffissami tassani aatsaat tuniniaallunga aallartikkumaarpunga. Taamaaliornissannut peqqutit annerpaartarivaat. Uuma qaammatip ingerlanerani sanaartortuusugut uagut kisitta Ultimanik sanaartortuinnaasussaavagut. Allat taassuma qaammatip uuma allanngornerani nikinneraninngaanniit, juuniminngaanniit aallartittut Ultimanik pisiumasut inuppassuit takkussuuttussaapput. Gavekortinik pisiumasut, angalanissamut atuilluarusuttut, debitkortinik pisiumasut, tamarmik Ultimat akiliutigalugit aningaasartuuteqartussaapput. Kikkullu Ultimanik sanaartortuuppat? Ilissi uangalu. Nunarsuatsinnilu inuppassuusugut. Taamaattumik piffissaq tulliuttoq eqqarsaatigisassaq tassaaginnarpoq nammineerluta Ultimanik sanaartorsinnaassuserput piffissami tulliuttumi qaffassartigu. Ikisagut amerlanerpaasariaqanngillat, aningaasartuuteqarfissaq piffissami tulliuttumi tassaaginnarpoq ukiup uuma ingerlanerani ikiseqqeqattaarluni ingerlarusukkaanni. Tuluttut compoundingimik taasartagarput atorusukkaanni piffissaavoq qaffaanissaq uuma qaammatip 25-ippallaartinnagu. 25-ata kingorna qaammatip naanissaata tungaanut pisiumasut qaleriissaaginnalerpata pisineq ajuleqattaarneq takkuttussaavoq. Taamaattumik ullut tulliuttut pingaartumik 25 siorpullugu Aalajangersimagussi mentorimmik qaffaaqinnissaq eqqarsaatigisimagussiuk taanna qulakkeersiuk. Tassunga tunngatillugu arlaannik apeqquteqartoqarpa? Suugami mentoreq? Mentoreq tassaavoq sanaartugut, uunga iseriarutta. Akilertarpagut taakkua, aajukua mentorutit. Farming license. Akuersissut pigilertarparput licenseq, mentorutaavoq. Nammineq sanaartorsinnaanitsinnik ammaasoq. Ikisigutta sanaartorluta aallartissuugut. Taamaattumik qulakkeergassaq piffissami tulliuttumi sapinngisamik 25 sioqqullugu pingaaruteqartupilussuuvoq eqqaamassallugu farming license piginissaa, immersinnaassuserlu pigiinnarnissaa. Immersimanngikkussiuk nammineerluni sanaartorluni aallartissimanavianngilaq. Pigilereersimagussiuk una tamarmi imaqanngitsutut isikkoqassaaq. Aatsaat ikisigaanni immernera saqqummertarpoq. Farming history nuisinnaavoq. Show details iserfigigaanni ukiuni marlunni tulliuttuni pissarsiassakka tassani ersereerput. Aprilip 11-iata tungaanut 2025 tikillugu Ultimanik nammineerlunga sanaanik tiguseqattaartussaavugut. Ersarissikannerpa? Aa. Ja, ja. Taamaattumik eqqarsaatigisassarput piffissaq tulliuttoq uanga qaqugu mentorisinnaanera immersinnaajuaannarusuppara. Ulloq kingulleq una qaammat maannakkuminngaanniit ullut 29-annaapput pisiarisinnaanissaat matunissaanut. Frozen history iserfigigaanni piffissami tulliuttumi ikisillattaasimagaanni maannakkorpiaq takusinnaasarsi malillugu ikisinikuunera ataasiinnaavoq, ingerlarusaarpoq. Ingerlarusaarpoq piffissami tulliuttumi. Ikinikuusakka 0,01 Ultimaapput. Tigusinnaalerukkit una tamarmi qorsorpaluttunngorsimassooq, maannakkut pendingimiippoq. Imaappoq qeritinnikuupput. Qerititakka tigusinnaalissavakkit 2026-mi. Tassa imaappoq ukiut pingasut qaangiuppata. Ukiut pingasut qaangiuppata 0,0 Ultima, 0,01 Ultima, ullumikkorpiaq 10.000 dollarit sinnilaannguarlugu akeqartoq. Ukiut pingasut qaangiuppata 100.000 dollarimik akeqalersimappat imaappoq quleriaataa utertissavara. Aningaasartaalu USDT-nngorlugit paarlaassinnaavakka. Taamaattumik pissanganaqqutaa piffissami tulliuttumi ukiut pingasut ingerlaneranni Ultimap nalinga qaffakkiartorusaarnera tamatta qanimut malinnaaffigeqqissaartussaavarput. Malinnaaffigisinnaavarput massakkut Coinsbit aqqutigalugu. Nalinga nikerallattaalaartuartugu ullut tulliuttut qaffakkiartuaarusaassuup eqqissiivilluni. Aqutamik qaffakkiartortitaagami. Uterfigereerutsigu pisigussi, pisinermi ikiorneqarsimagussi, akilernera naammatsippat license keys nuisarput. License keys piffissami aallartinninninngaanniit maannakkut pisiarinikuusakka uanga tamarmik nuipput, uanga nammineq pimma ataani. Nuliara peqarpoq, panipput peqarpoq, suli ukunannga amerlanerusumik peqarpugut. Taamaattumik piffissami tulliuttumi immersinnaassuseq sapinngisamik piginnavikkussiuk Ultimanik inuppassuit millionilikkuutaat takkuttussat piumasaat ilissi nammineerlusi sanaartortussaavarsi. All right. Tassunga tunngatillugu apeqqutissaartoqarpa? Soorlu taamaappasinngitsoq. Taamaannassavarsi 25 sioqqullugu immersinnaassuserli Ultimanik sanaartuinnarusukkussi piffissami tulliuttumi. Namminerlu sanaarisasi soorlu uanga immersinnaassusera qaffakkukku qaammat tullia una, ima qaammat tulliaanngitsoq una qaammat ullut 19 qaangiuppat tigusassakka 0,0018. Taakkua tamaviisa uanga minterutinnut ikeqqissavakka. Taakkua aamma ernioqqissapput. Sulilu piffissami tulliuttumi ikiseqqeqattaarneq ingerlatiinnavikkukku erniortitsinerup erniai, erniortitseqqinnerullu erniareqqitai. Suli aningaasat ikisakka, sanaartorusaaginnavittussaapput annerusumik. Aningaasartuut, annerusumik qaffannavianngilara ikinikuusara. Nammineerlutit sanaartukkaninngaanniit ilaartuinnavittussaagami. Aningaasartuuteqarfissara pingaarnerpaaq ulluni tulliuttuni tassaaginnarpoq imaattunik pisillattaarnissaq assigiinngitsunik. Paasinakannerpoq. Ja, ja. Maannakkut iserfigisassara suleqatissarsiornermut tunngatillugu isertarfipput, Platin World. Nuuffigileraagatsigu nammineerluta atitta nalaatigut, account settings toqutsigu, iserfigisinnaasagut tamarmik. Nå, aamma anillatsitariasaarpugut. Imaqaana aappaaniittoq qamannginnersimagit taamaattumik merloqiusamik isersimasoqarnera malugigaa. Ajunngilaq. Pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu sapinngisamik piffissami tulliuttumi ilissi nammineerlusi accountissi allanik iserfigineqarsinnaanera, pinaveersaartikkumallugu. Kodenik sanaartugut, Google Authenticator ikkukkumaarparsi. Taava uanga kisima maannakkut iserfigisinnaavara. Ultima Farm eqqartoreerparput, maannakkut Platin World taamatut eqqartuiffigilaassavarput. Platin Worldimi suleqatissarsiornermik aallutaqarsimagaanni piffissamilu tulliuttumi taanna ingerlakkumagaanni aningaasarsiorfissatsialassuugami. Inuit innersuussimasagut, inuillu allat innersuussimasai pisigaangata aamma ilissi pissarsiaqarsinnaanersi ammartussaagami. Sapinngisamik active status, tassa aktiviunissaa, ukua tamarmik kisitsisit nulinngorsimannginnissaa qulakkeertussaavarsi. Ullut 30 nutaat aallarteqqissinnaavakka, uanga nammineerlunga sanaartumik piseqqikkuma. Imaluunniit inuk toqqaannaq ikkutara nutaaq pisippat ullukka 30 nutaat aallarteqqissinnaapput. Piffissamilu tulliuttumi suleqatisi amerliartornerani pissarsiassasi My Available Balance-imut nakkartartussaapput. Tassaniipput uanga aningaasat tiguinnariaasakka, Bitcoiniuteqarpunga, USDT-uteqarpunga, USDT-unga nakkartarput. Unalu 50 euro anguppagu taakkua tiguinnariaavakka USDT-nngorlugit. Ingerlaqqikkutta ersiinnarpoq minimum amount 50-iusoq. Nammineerlunga aningaasivinnut nakkartissinnaavakka imaluunniit kortinnut ikeriarlugit atuinnariaavakka aningaasartai. Taamaalilluni eqqumaffissaq tassaaginnarpoq active status nulimut pinngisaannarnissaa. Eqqumaffissat allat tassaapput killiffik maannakkorpiaq inissisimaffigisarsi, My Rank, maannakkorpiaq, systemitoqqaq malillugu Pearlimiippunga. Systemilu nutaaq malillugu Jade anguniarsinnissaanut suli 19 procent amigaatigivara. Taamaattumik ullut tulliuttut anguniarnissaa suliariinnartussaavara. Inuit toqqaannaq ikkussimasakka maannakkut inuit 22-nngornikuupput. Aallarteqqaarnini kukkusaaq annerpaaq tassaniikkami. Inuit amerlavallaat sanimut ikkussuinnavinnikuugakkit. Tamakkiisumillu inuit maannakkut uannut attuumassuteqartut ilissi maannakkut peqataasusi allallu inuit katillugit 132-upput. Piffissaq tulliuttoq suleqatissarsiornertaa aallukkussiuk minnerpaamik inuit toqqaannaq ikkussimasasi pingasut pisariaqartittussaavasi. Minnerpaamik pingasut. Unalu tassani ersippoq. Suleqatigiinneq ingerlalluarnerpaamik 50 procent atorsinnaagatsigu. Ingerlalluarnerpaap tulliani 30 procent, sinneruttullu 20 procent tiiminut allanut agguataarneqarsinnaapput. Taava tulliani ingerlaqqinnissamut piareersaanga. Qaffakkiartorneq rankit eqqarsaatigalugit. Maannakkut rank anguniagassara systemimi nutaami Jadeuvoq 5000 euro angugukku taava 100 euronnannissamut piareertussaavunga. Taannalu ingerlaannaavilluni account balance-imut nakkartussaavoq dashboardimut tigoriaannanngorluni. Suliffeqarfik utaqqissanngilara, Jade naammassippat ingerlaannavik uannut nakkartinneqarumaarpoq. Taava piumagummi uninngaterusaarsinnaavakka imaluunniit minterimik qaffaanermut atorsinnaallunga. Tullia anguniagassaq Pearl. Maannakkullu systemitoqqami PLCUX systemia aallaavigalugu. Tassaniippunga Sapphiremut qanillattorpoq. Taamaattumik marloqiusamik qaffakkiartorneq ingerlappara. Piffissaq tulliuttoq ilissi suleqatissarsiorneq aallukkussiuk toqqaannaq ikkutasi 20%-imik pissarsiffigisartussaavasi. Toqqaannaq ikkutasi ataatungaani inissisimasut level 2-miittut 7%-imik pissarsiffigisarpagut. Team bonusi taasartakkagut level 3-minngaanniit, tassa imaappoq toqqaannaq ikkutatta ataatungaani taassumalu ataatungaani inissisimasut tallimaat tikillugu 3%-imik pissarsiffigisarpagut. Level 15 tikillugu 1%-innattarpugut. Soqutiginarluinnartoq nutaaq uuma Ultima systemia allanngornerani leader bonus takkunnikuuvoq. Leader bonus ima soqutiginartigivoq piffissami tulliuttumi level 2-mi inissisimasut 3-milu, 4-milu, 5-imilu akiliutai procentinik katersiffigisarpakka. Procentillu katersat puussiamut uani dashboardimi puussiamik taasinnaasatsinnut leader bonusimut nakkartinneqartarput. Taannalu takulaassavarput leader bonus katersakkat maannakkut sumut killissimanersut. Leader bonus katersorusaakkakka maannakkorpiaq 97,5 euromiippoq. Tassa 100 euro angulivippara. Tigusinnaavakka killiffik Diamond angugukku. Taannalu killiffik uani Diamond. Ulloq siulleq Diamond anguinnaavillugu leader bonusimik katersakka tamaavimmik ukua pikunga nakkartinneqassapput. Taamanikkussamullu neriuutigisara tassaavoq aasaq manna Diamond angusinnaassallugu. Ukua aningaasat amerlaninngorsimallutik pikunga nakkarumaarput. Nammineq aalajangissavakka qanoq atussanerlugit, aningaasartaa tigussanerlugit, imaluunniit aningaasartuutigeqqissanerlugit. Nammineq ilissi aalajangiinnartussaagassiuk. Diamondillu angunissaat soqutiginaqutaata aappaa tassaavoq Infinity Bonus. Infinity Bonus tassaagami procentit pissarsiarisartakkagut inuit pisippata arlaannik tunisisoqarsimappat 15%-i qaavatigut ilanngunneqartarmat Diamondinngoraanni. Blue Diamondiugaanni qaavatigut 16%-i, 17%-i, allaat 23%-i tikillugu. Rank bonus imaluunniit unilevel bonus eqqarsaatigissagutsigu 20%-iinnarmik pissarsinanga, Diamondinngorsimaguma 35-nngussaaq, qaavatigut 15% ilannguttussaagami. Taakkulu bonusisiat tamarmik maannakkut USDT-nngorlugit tunniunneqartarput. USDT tigusussaavasi. USDT tassaaginnarpoq dollarip nalinga aallaavigalugu annertussusillit. Taakkulu tigugussigit piffissami tulliuttumi korti pigilersimagussiuk kortissinnut ikeriarlugit pisiniarfimmi qanorsuaq tassa atorsinnaavasi. Taamaattumik suleqatigiinnik ingerlatsilerussi uanga aallartinninni kufkussutiginerpaasara tassaanikuuvoq, inuit toqqaannaq ikkussukkakka amerlavallaarujussuarami. Ineriartornissara sukkanerusumik imminut puulukertoornikuuvoq inuit ikkussimasakka, toqqaannaq ikkutat 22-ummata. Taamaattumik pingaaruteqarpoq immaqa pingasut, immaqa tallimat, minnerpaamik pingasuuinnassapput inuit ikkussimasasi. Taava piffissap tulliani rank up qaffattaqattaarneq ingerlarusaaginnalersinnaavoq suleqatigiinnersi pitsaappat. Sapinngisamillu piffissami tulliuttumi Diamond anguniarnissaa siunniussiuk. Suleqatissarsiornikkut piffissami tulliuttumi sapinngisamik qaffakkiartupallannissarsi una qaammat pingaaruteqartupilussuuvoq. Tuniniagassat allat takkuppata sukkanerusumik qaffakkiartorsinnaaneq ammarumaarpoq. Inuit soqutiginninnerit annertunerulertussaammat. Taava piffissami kingullermi, uani annerusumik isertugartaqanngimmata. Nammineerlunga sananikuusakka assigiinngitsut, isertitaqarnikuusakka assigiinngitsut tigusaqattaarnerit tamarmik uani ersipput. Piffissamilu kingullermi akiliisoqarsimappat assigiinngitsunik procentisiakkat tamarmik aamma takuneqarsinnaapput aallarteqqaarpiarnerma tungaanut. Tamaviisa kingumut uterfigisinnaavakka, qaqugukkummaannaavoq kina akiliimmat, qanormaanna ingerlasoqarmat taamatut pissarsiaqarsimavunga, piffissaq tulliuttoq pimoorukkaanni, killeqanngiusattorsuarmik aningaasarsiortoqarsinnaavoq. Annertukasinngorsinnaapput piffissaq tulliuttoq pimoorussigaanni suleqatissarsiorneq. Ja, ja. Wink. Platinum Worldimut tunngatillugu apeqqutissaartoqarpa? Soorlu naamik. Taamaattumik immaqa una siammagartaa allamut nuutsilaarlugu suleqatissarsiornertaanut tunngasoq piffissaq tulliuttoq immaqa sammisaqarfigilaarutsigu. Eqqartugassagut tassaammata sapinngisamik ulluni tulliuttuni suleqatissarsiorneq pimoorullugu ingerlakkaanni. Qanoruna iliorsinnaasugut. Qanoruna ilioraangatta inuit una aallartissimasarput soqutigalugu saaffiginnittartut. Assigiinngitsunik iliuuseqartarpugut. Uanga maannakkut atortagara tassaavoq siammarterinermi Facebook aqqutigalugu qupperneq, Ultima Green Team. Ilissilu taanna iserfigalugu. Tassunga ikkussuunneqarsimasut assigiinngitsut tamaasa ilissinnut tulluarsariarlugit ingerlateqqeqattaarsinnaavasi. Videot immiussat tassaniittut inunnut siammarteqattaarsinnaavasi. Ilissi uku sakkussasi suleqatissarsiornermut atugassat. Ilissi pillusi sanaajupput, uanga imminut pillunga kisima sanaakkaluaruma angusassaqanngilanga. Aamma ilissi taamatut eqqarsarussi piffissaq tulliuttoq inuit siammartereqataallusi aallartikkussi soqutiginninnera annertusiartuinnavittussaavoq. Siammarterinerup aappaattut atortagara piffissamilu kingullermi iluatseqattaartoq. Facebookimi quppernerput storymik atilimmik periarfissaqartitsivoq. Story. Taannannguaq aqqutigalugu piffissami tulliuttumi ataatsimoorluta assigiissaakannerlugit ikkussaqattaarutta piffissaq tulliuttoq siammariartornerput aamma annertusiartortussaavoq. Suleqatissarsiornerlu sapinngisamik imatut ingerlanniartussaavarput piffissami tulliuttumi. Immaqa siullermik oqarsinnaavugut imatut ingerlatissannginnassiuk. Piffissami tulliuttumi aningaasarpassuarnik isertitserusuppit? Aningaasarparparparparpassuupput. Taamaaligussi, inuit aallartikkuni, aallartikkaluarlutik aningaasanik isertitsineq ajulerunik pakatsini siulleq takkuttussaavoq. Kalaallit pakatsigaangamik susarpa tunuarterluni aallartittarpoq. Nunarsuatsinni aamma inuiaqatigiit taamaapput. Qivittarpoq. Ja. Suna tamarmi unittoortarpoq, piumassuseq tammartoortarami. Taamaattumik soqutiginarsarlugu saqqummiinissaq, unnuk manna pisussaq, aqagu pisussaq, inunnut ingerlateqqikkussiuk, soqutiginarluinnaqqissaartumik aallartitsigama, nammineq aningaasarsiorsinnaanermut attuumassuteqartoq. Allaat illit sinikkaavit aamma ilanngukkuit aningaasarsiornissamut periarfissaqarput. Soqutigigukku aqagu unnukkut nalunaaqutaq qulingiluanut peqataagit. Peqataareeruit oqaloqatigiitta illit qanoq aallartissinnaanerit pillugu. Soqutigiviuk? Aappi. Angerpat aqagu en time sioqqullugu eqqaamallugu unnugu manna qulingiluanut en time qaangiuppat Zoomikkut ataatsimiinnermut peqataasussaavunga. Peqataalerpit? Aappi naamiluunniit. Periuseq taanna atorussiuk piffissami tulliuttumi inuppassuarnut saaffiginnittarnersoq oqitsuararsuanngortussaavoq. Itinerusumik eqqartunngilara qanorpiaq aningaasarsiortoqarsinnaanersoq. Aamma eqqartunngilara nammineerluni sanaartortoqarsinnaanersoq. Soqutiginassusaa saqqummersinniaannarneqarpoq. Suleqatissarsiornermi aamma iluatsittartut ilagisaat tassaavoq. Ukiorpassuarni inuk Facebookikkut kammagigaluarlugu tusarsimanngisaq. Arlaannik allaffigigussiuk, kammalaat qangarsuarli oqaluukkatta, piffissaqaleruit allaffigigiga oqaluutilaarumaarpugut. Oqaluutilerussi uanga imatut aallartikkaluttarpunga. Nå, kammalaat illit maannakkut sulerivit, sumi sulivit, qanoq ippit, qanoq inuuit. Suliffinnut eqqartorpagu, eqqartuereeruni uannut aamma aperisussaavoq. Illimmi sulerivit? Nå, uanga Kommuneqarfik Sermersuumi atorfeqarpunga. Atuartut angerlarsimaffianni pisortaavunga. Taassuma saniatigut soqutiginarluinnartumik internet aqqutigalugu aningaasarsiornermik ingerlataqarpunga. Suliffiga imaluunniit soqutigisara allarluinnaq sorleq apeqqutigineqarnissaa ilimagaasiuk? Saniatigut ingerlatara. Inuup nammineerluni soqutiginarluinnartumik oqaaseqarnera, internet aqqutigalugu aningaasarsiorsinnaanermik periarfissaqarnera apeqqutigikkajuttarpaat. Taamatut oqarpit qanoq isumaqarpit? Nå, uanga massakkut ingerlatara tassaaginnarpoq piffissami tulliuttumi, annertoorujussuarmik sunniuteqartussaq aallartiffiginikuuara. Aningaasarsiorfigivara suleqatissarsiorneq siammarsaaneq aqqutigalugu aningaasarsiorpoq. Nuannequtaalu taassuma saniatigut nammineerlunga sanaartukkannik aningaasarsiorsinnaagama. Nå, qanoq sanaartortaravit? Teknikki nutaaq atorlugu. Illit nammineerlutit mobili aqqutigalugu sanaartorsinnaanissamut periarfissaqarlutit nalunngiliuk? Naameerpat taava itinerusumik oqaluussinnaanersoq ammariartortussaavoq. Aperippanga toqqaannarlunga imatut oqarnavianngilanga. Nå, Ultima aqqutigalugu imatut imaattorput suna tamaavik nassuiaqqeqqissaarlugu sivitsunngitsoq soqutiginninnera katatsittussaavara. Soqutiginartuunissaa naatsukullannguakkuutaarlugu tunniuteqattaarlugu, uteqattaartilaarnissaa pingaaruteqartukasiuvoq. Oqaloqatigiinneriaatsimik taanna ilikkagassaaginnarpoq. Immaqa aamma ilaasa maluginikuuaat Messengerikkut saaffiginnittoqarpat, taava naatsukullannguakkuutaarlugu uterteqattaarlugit periuseqartarpunga. Taannalu amerlanerpaatigut inunnik soqutiginninnermik pilersitsisarpoq. Sapinngisamillu piffissami tulliuttumi taanna misilittarussiuk ilissinnut tulluarnerpaaq nassaariartortussaavarsi. Suleqatissarsiorneq naatsumik oqaatigalugu allat periutsini iluatsitaqarnikuuppat. Suleqatissarsiorneq eqqarsaatigalugu. Paasinngitsuulaalaarakkit. Aa, suleqatissarsiornermi iluatsittakkasi. Soorlu ataatungissinni inissittoqarsimatillugu qanoq iliornikuuisi? Imaluunniit. Uanga. Aap. Uanga immaqa nassuiaavallaartarsimassavugut taama. Ja. Takkuteqqinngitsoortarami. Immaqa. Ja. Paasissutissat amerlavallaat tunniukkaangatsigit inuit, nå, sunaana eqqartorneq, nå, immaqa uannoorpasinngivipput, tunuarterluta aallartittarpugut. Sapinngisamik naatsunnguakkuutaarlugit soqutiginassusaa, uagutsinnut soqutiginartuunera. Naatsukullannguakkuutaarlugit tunniuteqattaarlugit pitsaanerpaasarpoq. Paasiniarusussusaa takkuttarami. Taavalu paasiniarusussuseq pigilersimaguniuk imatut saqqummiinermut, aqagulu saqqummiinertut ittunut, peqataanissaa qanittuararsuusussaavoq. Inuillu taamatut amerlatigalugit ataatsimoortugut takugunikku, nå, ilumoorsimavoq, soqutigineqarsimavit inuppassuit maannakkut 12-uuvugut. Soqutigineqarsimammat taamatut ingerlasoqarpoq. Facebookimilu qupperneq iserfigigaanni. Maannakkut inuit 190 sinnilaarlugit malinnaaffigigaat, nå, taakku, ataatsimoorfeqarput annertuumik. Ajunngitsumik tunuliaqutaqarsimarpasippoq. Soqutiginassusaa tassuunakkut saqqummersinniaannartussaavoq. Suleqatissarsiorneq pitsaasumik ingerlassappat sapinngisamik oqaloqatigeernerata kingorna. Qaqugu oqaloqatigeeqqissinnaavugut? Tassani inississaaq qanoq piareersimatiginersutit. Qaqugu aallartikkusuppit? Aallartilerpit? Aappi, naamik. Piareersimavit? Qanoq piareersimatigivit? Aap, piareersimaguit sorleq pisiarilerpiuk? Pisiassat ukuupput 110 eurominngaanniit 550.000 euro tungaanut akeqarput. Nå, 550.000 euromik oqarpit? Ila. Taamaaqqissaanngikkaluartoq pimoorussinerput taakkununnga takutittussaagatsigu sapinngisamik. 110 euromik oqarpat? Nå, 1100-mik oqarpit? Ila. Tuniniaasinnaassuseq tassuunakkut saqqummiinnartussaavoq. Assigiinnarpaa pisiniarfiliarutta mobilisiniartarpugut, Mobilip iluaniittut annerusumik apeqqutigineq ajorpugut. Nutaaq kingullerpaaq pisiariniartarparput iPhoneiuppat, Samsungiuppat. Piginnaasaat annerusumik apeqqutigineq ajorpugut pisiniartitsisumut. Allap nutaaq kingulleq pisiarisimappagu qanoq aamma uanga kisima ajornerussaanga. Taanna eqqarsartaatsitsinniittorujussuuvoq. Ilissilu aallartinnissinni minterut pisiarsi 110 euromiissimappat, inuit ilissi ikkutassasi amerlanerpaartaat 110 euromik akiliillutik aallartittussaapput. Inuillu ilissi iliuuseqarnersi aallaavigalugu, 1100-mik pisisimagussi, inuup aamma allat tullinnguuttussap 1100 eurollu pisiarissavaa. Imaluunniit 2750 eurolik pisiarisimagussiuk, taava suleqatissi aamma inuit eqqarsartaasianiiginnarpoq, qanoq aamma tassanngaanniit ajornerussaanga. Imaanngikkaluartoq pitsaaneruniukkatta piffissami tulliuttumi. Inuit eqqarsartaasianik taamatut aaqqitaaginnarpoq. Mobili taamaappoq, fjernsyni aamma taamaappoq. Sunaluunniit pigisaq tassa taamaaqqinnaarpoq. Atisalersortariaaseq qiviarutsigu, qanoq uanngaanniit atisalersortariaaseq ajornerussava, assiganik pisissaagut. Eqqarsartaatsitsineq taamatut inissisimareeratta. Ja, ja. Taakkununnga tunngatillugu arlaannik eqqaasissaqartoqarpa? Uanga soorlu pinerpoq suleqatissarsiorneq siullermik aallartippaaratta. Ja. Una siulliat tuukkallarmat suleqatissarsiorneq torrallattaaleruttorlugu uneriataarami ilaa. Aap. Una siulleq. Taava soorlu suararpassuit takkussuutigaarmata suleqatissarsiorsinnaanera nalunarsigami, nalunarsiusakkami. Ja. Taava massakkut aamma allanngoqqilluni. Ja. Soorlu amerlangaarmata nalunarsisooqqalaarpugut uanga. Ja, ja. Nipaarutilaarpunga. Ja, ja, ajunngilaq. Qujanaqaaq eqqaanni taannarpiaq. Aap. Pingaaruteqaannarpoq piffissami tulliuttumi ila ineriartortumik suliffeqarfimmut ilanngunnikuugatta. Ineriartuleruttorpoq suut tamarmik aallarteqqaarneranitut ikkami. Maannakkullu blockchainimut nutaamik ikaarsaarnitsinni suna tamarmi nutaanngortussaagami. Minterisinnaanermut periarfissaq maannakkut periarfissatuarput kingulleq tassaavoq Ultima nammineq sanaartorsinnaanerput. Taanna sioqqullugu PLCUX-inik sanaartortunik ilanngunnikkut maannakkut arlaqarput. Taannalu sioqqullugu PLCU Classicinik sanaartortunik peqarpugut. Taanna sioqqullugu PLC Ultimanik sanaartortunik peqarpugut. PLCUC-nik sanaartortugut angumerinngitsoornikuuakka. Maannakkut sanaartuutikka assigiinngitsut pingasuupput. Taakku unitsinnikuunngilaannga piffissami tulliuttumi suliffeqarfimmik ineriartortumi peqataanera nalunnginnakku. Maannakkut blockchainimut taama pitsaatigisumik ikaarsaarnitta takutiinnarpaa minterinermut periarfissat, nammineq sanaartorsinnaanissamut periarfissat illuariartorlugit allat tuniniarsinnaasagut ajornannginnerit takkutilermata. Debitkortinik ullut tulliuttut ammariarpata, debitkort ammarpat tamakkiisumik tuniniarlugu aallartissavara. Grønlandsbankiminngaanniit atorsinnaanera qaffasinnerujussuummat, BankNordikiminngaanniit atorsinnaanera qaffasinnerujussuummat, Mastercard akuerisaaffiini nunarsuaq tamakkerlugu atorsinnaammat. Ullormut atorsinnaasagut, ukiumut atorsinnaasagut qaffasinnerujussuupput tassani kortimi. Nuannequtaalu kryptonik immersinnaavoq. Aningaasanik nalinginnaasunik immersinnaavoq. Aningaasat isertitakka Ultimaminngaanneersut tassunga ikiinneriarlugit. Aningaasanik nalinginnaasumik paarlaatinngikkaluarlugit aningaasartai kortinninngaanniit atuinnariaanni. Grønlandsbankimeersumik taamaattumik kortimik peqarnavianngilaq. BankNordikiminngaanniit taamaattumik kortimik peqarnavianngilaq. Taassuma saniatigut ullut tulliuttut maajip ingerlanerani, juunip aallartilaarnerani, voucherit 20 procent tikillugu sipaarfigisinnaasagut nunatsinni aamma atorsinnaasut aamma tuniniarlugit annertuumik aallartittussaavagut. Takorloorussiullu sapaatip akunneri Qaammammut aningaasat atortakkagut kateriarlugit, 20% tikillugu nerisassanik sipaarsinnaanissarsi ammartussaammat. Piffissaq tulliuttoq naatsumik oqaatigalugu periarfissarpassuarnik ammaassussaq aallartippoq. Periarfissagut pitsaanerulerput tuniagassagut inunnut allanut paasiuminarnerulertussaammata. Qanoq ilillugu pissanganartunngortissagatsigu soorlu uanga nutaasukuluuvugut tassa tunngatillugu. Ja. Unaluunniit uanga isersimaffigisinnaanngilara. Ja. Piffissaq Paasissutissat illit soorlu saqqummiissutit uanga takusinnaanngilakka sumiittulluunniit nalivakka. Ja. Ilanngussisuppit immaqa taanna eqqumaffiginngitsoorpaa. Sapinngisamik ilanngussisutta, paasissutissat assigiinngitsut pigeriikkanik ingerlateqqittussaagaluaramigit. Imaanngitsoq ajortumik eqqaaniariga kisianni eqqumaffigiinnartussaavarput tamatta inuit ikkutagut paasissutissanik aallerfissaat tikkuuteqqissaartussaavarput. Facebookimi gruppeqarpugut Ultima Green Team. Taassuma saniatigut Telegrammeqarpugut, Messengerimi gruppeqarpugut, Messengerimi ilaasimanngikkussi, saaffigissavassinga ikkussuutikuttuussavassi. Inuit immaqa amerlavallaarput Messengeriminngaanniit, Messengerimi peqataanngitsut aammalu Telegramimi. Taamaattumik pingaaruteqartupilussuuvoq pingaartumik suliffeqarfiup alloriaqqilernerani paasissutissat assigiinngitsorpassuarnik malinnaassagaanni minnerpaaffissaatut Facebookimi grupperput peqataaffiginissaa. Tassa taamaakkit paasissutissat qanoruna annaasaqartutut misiginartukuluuvoq. Ja. Qujanaqaaq eqqaagit, imaallaat tamatta eqqumaffigissavarput. Suleqatitut ikkussimasagut tamaavisa kingumut qiviarta kikkuuneq ikkunnikuuagut, qulakkeertigut Facebookimi grupperput, iserfigilaassavarput imaallaat siammanga allanngulaarlugu. Facebookimi grupperput imatut isikkoqarpoq. Ultima Green Team. Maannakkorpiaq 191-inngorsimapput aallartinngitsiartugut 190-iinnaasorigaluarakkit. Amerliartuarusaarpugut qujanartumik. Taamaattumillu ullut tamarluinnaasa sapinngisamik nutaarsiassat takkukkaangata ikkussuijuaannarpugut. Pisussat assigiinngitsut, immiussat assigiinngitsut tamarmik tassaniipput. Taanna iserfigalugu kingumut sivisuukasimmik misissuiffigineqarsinnaavoq. Samminikuusarpassuugut imartuut, sakkussanik aallerfissatsinnik ulikkaarpugut. Kingumut annertuumik suliaqangaatsiarnikuuvugut. Ja, ja. Facebookimi gruppiminngaanniit, aallarterlaani imaallaat taanna iserfigiinnassavarput. Facebookimi gruppi malinnaaffigineqarnissaa pingaaruteqarpoq. Saniatigullu Telegramimi atuinissaq aamma pingaarutillit ilagivaat. Telegrami aqqutigalugu piffissami tulliuttumi siammarsaasarnerput aamma annertusiartorumaarparput. Assigiinngitsunut gruppi taanna aaqqissuutereernikuuvoq allaat nammineerluta PLCUX-inik sanatsinni tuniniaavimmik peqarpugut. Pisiumasut tassunga allassinnaapput, inuit tuniserusuttut tassunga allassinnaapput, akornatsinni taanna niueqatigiinnerput ingerlarusaarsinnaagami. Taavalu apeqqutit akissutaallu ikiorneqarnissamullu attuumassuteqartut aamma gruppitaa piareersilaarlugu aamma tassa siammarlugu aallartissavara. Tassa gruppit assigiinngitsut pigereerpagut. Saqqummiinissamut tunngasut, pisussanut assigiinngitsunut tunngasut aamma gruppeqareerpoq. Taavalu gruppi pingaarneq aamma gruppinut assigiinngitsunut agguarneqarsinnaagami. All right. Allanik apeqqutissaqartoqarpa, apeqqutit akissutaallu iserfigissagaluarpugut, nalunaaqutaq naatsorsuutigisanninngaanniit atuinerput sivisunerulaartuulerami aasiit, kisianni pingaaruteqartut iserfigillattaarpugut imaallaat. Alrighty. Arlaannik oqaatigiumasartoqarpa? Kariuri. Imaattut. Pilerisaarnikuusat ilaat pilerittannikoq, qanoq iliussanerluni paasiniaagami. Aap. Taava suunersuuna Platin World eqqaagakku. Kingusinnaaq allaqqileriallartoq accountitaarsimalluni linkimillu nassinngitsoorlugu. Okay. Periarfissaqarpoq mailimi allamik sanariarluni. Inuit ilaannikkut siuartoortaramik utaqqinertik sivitsorpallaarami arlaleriarlutik taanna naammattoorparput. Mailimi nutaamik sanappat illit ataatigut inississinnaavat. Aap. Tamanna saaffiginnassavat pingaartillugu suleqatigissagussi, mailimi nutaamik sanaguni accountimik nutaamik sanasariaqartoq. Nassuiaappallaartuulaarsimagunarigaanni aamma uanga. Malinnaaffigisaraminga Danmarkimi feriarami. Pulaallattaasarami taava quppeqqaannaavittarakku bærbarinnit taanna. Aap. Taava pilerigileramiuk, atagu pilerittaakkukku saaffigissavakka taamaaligami. Aap. Linkimi nassissamaaruttorlugu saneqqutiinnarlugu hjemmesidenut isinnariarluni sanasimagami. Tassa, arlaleriarluta taanna naammattoorparput. Sapinngisamik tassa suleqatigisassagut linkitsinnik immersuitinnissaa suliassat siullermik ilaasarpoq. Oqarfigisinnaavugut imaattoq ajunngilaq maannakkut nalunaareerluta piffissami tulliuttumi soqutigilerup iserfigeriarlugu taava eqqartueqatigiikkuttorumaarpugut taamaalilluta linki alla atorlugu, sanannginniassaaq. Suu. Ja, ja. Eqqartukkagut naammassiartuaaleriaratsigit skærmi nuutsillaataa. Iserfigilaariartigu, oqaatigiumasat allat. Uanga tunginninngaanniit eqqaasinnaasara tassaavoq. Illoqarfikkuutaarluni piffissami tulliuttumi. Narsami ingerlatsereerpugut, Uummannami ingerlatsereerpugut. Nuummi sapaatip akunneri tamakkipajaavisi naapittarpugut. Arfininngorneruppat imaluunniit sapaataappat nalunaarutigiuaannarpugut taakku Messengerikkut. Aamma ulluinnaasinnaaqquttoorput periarfissaqarnitsinni soorlu nerinerup kingorna, arlaannik naapilaarta, arlaata angerlarsimaffianiluunniit. Soorlu Uummannami, kingullermik niisikkunnut naapipput, inuit siornatigut peqataaginnikuunngitsut peqataariasaarput, siammarterillatsiarneq, ulloq ataasiinnaat ingerlanera, ulloq affaannaata ingerlanerani aallaavigalugu. Taamaattumik ataatsimoorluni naapinneq soqutigisaqaqatigilluni ingerlatsinermi aallaaveqarpoq. Maani caféni naapittarpugut, tassuunakkut inuit tusaasinnaasarput malillugu, kingullermik imaattumiikkatta, oqarpallakkaluartoq. Nå, okay. Kingullermik imaattumiikkatta Inuk Hostels, inuppaalussuit takananiipput. Aamma immaqa eqqartuigatta, tusaasinnaavaatigut, taava soqutiginninneq annertusiartuaassaaq. Peqataasartut amerliartoriarutta aamma suli soqutigineqarnera annertusiartussooq. Alrighty. Illoqarfikkuutaartumik aaqqissuussisinnaaneq aammalu inuit, nutaat, nassuiaannissaat eqqarsaatigalugu periarfissaqartuaannarpoq nassuiaanissamut ikiortissarsiupallalaarneq. Saaffigisinnaavissinga, nassuiaaniarneq ajornakusoorsinnaappat. Aallartinnerummat imaannaanngitsukassaq tamavitta aqqusarnikuuarput. Aallarteqqaarama ilissi tulliit inissisimanikuuvunga. Paasissutissat amerlasoorujorujussuit ataatsikkut pissarsiassat summaat eqqaamasussaavakka. Ilaannikkut suli minitaqartarpugut. Kisianni pikkoriffigiartuinnavittussaavarput atullattaaleriarutsigu. Ja, ja. Immiussaq immaqa tassunga killissinnaanngorparput, arlaannik eqqaasaqartoqanngippat. Nipaallisimatilluta. Naa, tullissaani piareersaatit taanna appisimaarnissaq. Ja, ja, tassa imaattoq, eqqarsaatigisaqattaarparassi. Asuk. Nuttungialeriarluni appeqigamina. Qanoq tusarniitsigis. Yes. Nå, naammassinngilatta, aa? Maat uanga nutaajullunga, oqaluussaqarama-marluk pileritannikuugamik. Aa. Tassami ilaqutariit ilanngussinnaallutik. Ja, ja. Oqaluttuutilaarnikuuvunga. Tassavissuaq. Ullumi peqataaniaraluarami piffissaarukkama ataaseq. Ja. Aamma taamaalluni piffissaq takkukkumaarpoq ila. Soqutiginninneq annertusiartuinnavittussaavoq sineriak eqqarsaatigalugu. Pingaartumillu isaasilerlugu tuniniakkagut paasiuminarnerulerpata. Inuit takkussuuttussat tassanngaannarsuaq takkussuuttussaapput. Sapinngisamik. Taanna sioqqunniarsarisiuk illoqarfikkuutaarlutik amerliartornerput ilutigalugu inuit saaffigisinnaasagut ikiliartortussaagami. Oqartarnittut maannakkuuvoq, massakkorpiaavoq, suliaqartut ingerlanissarput. Massakkorpiaavoq, iliuuseqarfiginissaa uuma, piffissami tulliuttumi saniatigut isertitaqarfigissagussiuk iliuuseqarnissarsi maannakkuugami. Utaqqigaluarutta, immitsinnut kinguarsaraluarutta, taava naggataani peqqissimilerutta akiligassartaa annertunerugami. Naatsumik oqaatigalugu peqqissimillu aallartikkutta isertuunnagu oqaatigisarpara una Ultima suliffeqarfik tusaqqaarparuat siuliata siuliani sanaartugai, sanaartortiligai 10 dollarinnarmik akeqartut. 10 dollarinnarmik akeqartut tusaqqileriallarakku nalinga 100.000-imik qaqereersimasoq. 100.000-iminngaanniit nalinga appariartuleruttortoq ilanngunnikuuvunga. Taava tassani misigisara tassaavoq suut tamarmik nalikilliartuleruttorneranni ilungersunarseqqanerani suliaqarusaarneq. Taamaakkaluartoq piffissaq tulliuttoq suliassarput unittoorfiginagu ineriartortitsineq imaallaat suut tamarmik aallarteqqaarpiarfianitut misigisassaq maannakkut ilissi aqqusaalerparsi. Tamatta uani peqataasut. Ja, ja. Allanik eqqaassaqarunanngilagut. Eqqaajumasagut tamakkerpagut, unnuk manna sammivarput Ultima Farmi, Platin World iserfigivarput. Suleqatissarsiornermut tunngatillugu eqqartuivugut, aallarterlaanni suut eqqumaffigissaappat. Apeqqutit akissutaallu oqaatigiumasat illoqarfikkuutaartumik ingerlatsisinnaaneq. Taavalu eqqaasitsissutigeqqiinnarlugu. Maannakkuuvoq ullut tulliuttuni Ultima minterissi farming license piginissaa, immersinnaassuseq qulakkeernissaa, ikisillunilu. Ikisisimanngikkaanni sanaartorneq aallartinnaviannginnami. Sanaartorusaarneq ukiuni marlunni ingerlarusaartussaavoq. Nalingatalu qaffakkiartornerani aningaasat tigusartagassagut annertusiartortussaapput. Immaqa immiussineq naammassinnerani eqqaasinnaasaq apeqqutigineqarsinnaasaq tassaavoq. Ullumikkut ingerlatsinerput qanoq isumaqarfigaasiuk, allaaneruvoq saqqummiinerinni pinngikkaluarlugu. Isummat paaserusunnarpoq. Uanga iluarivara taamatut eqqartueqatigeerujoorsinnaalluni ammasumik tassami. Ja, ja. Torrak. Allammi. Iluarnerussuarput ukua Platin Farmikkut, Platin Worldilu iserfigipallalaarlugit soorlu pulaffigikannereeraluarlugit kisianni suli paasisaqarfigineroqqillugit. Ja. Allanik ataatsimiittarnitsinni allanik iluarnerujuuvoq. Ja, ja. Aamma immiussat ila pigereeratsigit, soorlu immiusseqqittuaannartariaqassuugut siammagassatsinnut assigiinnangajattullu. Torrak. Ja. Allammi. Tassa aamma taamatut isumaqarpunga. Ja, ja. Ilua. Torrak. Nå, immaqa immiussineq tassunga killeriarlugu, unnuk manna qujakuttoriarluta. Aqagu assingukannersumik, immaqa eqqarsarsinnaassuserput pinerulluni eqqartueqatigeeqqareerutta, mikrofoni ammaterusaarsinnaallugu apeqquteqarsinnaanermi imallu ilallugu. Ippassaani nutaarsiassat takkummata allanngortoqalernerani, taamaattumik sapaatip akunnera pilersaarutigut allanngortiallannikuupput. Aqagu eqqarsarsinnaassuserput itinerusumik sammeriarutsigu iluaqutissartaamik takussavagut. Eqqarsartarnitsinni qanoq inissisimasarnerput, qanorlu iluarusuffitsinninngaanniit illuarsinnaanerput aamma eqqartukuttoorumaaratsigu. Neriuppunga nutaanik peqarussi, taakkua aamma peqataatissigit, taakkua aamma takulerumaarpaat qanoq eqqarsarutta, piffissaq tulliuttoq qanoq eqqarsartussaanerput aamma inissikkiartortussaagami. Taamaattumik unnuk manna nalunaaqutaq akunnera ataaseq sinnikuttoorparpummi, immiussineq ingerlapparput. Siammassavarput, piffissaq tulliuttoq atorluakuttorumaarparsi, unnuk manna peqataanissinni qujanarujussuaq.